rau txhua leej txhua tus saum huab saum cua no. Yog li ntawd peb kuj ua sib cog los mus mloog qhov uas nws tau hais ntawm no. Txhua tus yog uas nej nyob rau Facebook los yog YouTube uas nej pom kuv zoo siab thiab ua tsaug qhov nej txhua leej txhua tus los pab mus share thiab comment rau kuv cov video los yog cov clip yom. Kuv tus kheej kuv tsis tau xav hais tias kuv muab coj los tso rau sawv daws saib no, kuv tsis tau xav hais tias yog muab coj los tso rau sawv daws saib, tiam sis muaj tus neeg nws muab nyiag tau los post coj los tso rau sawv daws saib li no xwb yom. Yeej ua tsaug ntau ntau rau txhua txhua tus tij laug uas nej muaj YouTube xws li hais tias Xov Xwm 52 yom. Kuv ua tsaug ntau tshaj plaws yog Xov Xwm 52 na, koj muaj qhov hais tias koj muab coj mus tso YouTube thiab koj muab coj mus hais rau hauv YouTube yom, koj tseem muaj qhov hais tias kom share mus ntau 1000 leej os, share mus ntau 1000 leej, es thiaj tsis puas tsuaj li kuv yom. Thiaj muaj neeg share kuv coob coob los yog share kuv ntau ntau mus rau qhov txhia qhov chaw thiaj muaj neeg kuv paub coob coob. Tam sim no leej twg siv kuv lub npe los mus hais tias Dej Nag thiab Album no xwb ces yeej muaj neeg tuaj mus saib mus share coob tshaj plaws li lawm yom. Kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias yeej ua tsaug ntau ntau rau cov tij laug uas kuv hais yuav muaj npe xws li saum no yom, thiab lwm lwm tus los kuv tseem tsis nco qab lawm thiab na, kuv tsuas hais tau li qhov kuv nco xwb na. Ua tsaug rau tus tij laug Liaj Dawb Production, los mus rau tus Tsim Meej Yaj, Tub Taug Xaiv, los mus rau Tub Taug Kev, los mus rau Hmoob Positive na, thiab los mus rau Hlob Li Nyug yom, yog kuv ib tug txiv ntxawm los yog ib tug hlob yom, muab hais los ntawm kuv rau qhov tias koj yog ib tug tij laug yog Hmoob Vaj li kuv nyob rau sab Amelikas teb thiab. Yeej ua tsaug ntau rau koj cov lus koj qhia kuv yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus nej pom kuv ho qee leej qee tus los tseem tsis tau pom kuv thiab. Kuv hais rau txhua tus hais tias kuv daim clip kuv ua ntawm no tsis yog hais tias kuv yuav ua rau txhua leej txhua tus coj mus xyav mus hais tsis zoo na. Tsuas yog tias muaj neeg nyiag mus lawm xwb yom, tsuas yog tias muaj neeg nyiag. Thiab ib co tseem nkag siab tias yog kuv tus txiv ua no, tiam sis kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias nws tsis yog kuv tus txiv ua, tiam sis muaj ib tug neeg na, ib tug neeg nws nkag tau kuv tus txiv tus password yom, ces nws thiaj coj mus tsim teeb meem li no. Tiam sis kuv yeej zoo siab thiab ua tsaug ntau tshaj plaws li. Qee lo lus nej txhawb kuv zog na, qee lo lus nej txhawb kuv zog hais tias kuv hu nkauj tsis nrov, tab sis kuv los ua neeg paub li no ces kuv nrov ua luaj yom, yeej ua tsaug ntau rau nej cov lus tshaj plaws li na. Yog hais tias tsis muaj ib tug viv ncaus uas muab kuv li clip coj mus tso li no ces tej zaum hnub no kuv yeej tsis nrov yom. Ib yam li kuv hais, kuv muag tshuaj xwb nej yeej tsis tuaj saib kuv li na, kuv muag tshuaj xwb nej tsis tuaj saib kuv, ua noj ua haus xwb nej tsis tuaj saib kuv, tiam sis kuv muaj qhov clip li no ces kuj ua rau nej tuaj saib kuv thiab yom, tuaj saib kuv thiab ces yeej ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Cov uas nej tau share mus na, cov uas nej tau share mus lawm, nej share mus thov kom nej tsum tau lub neej vam meej thiab mas khwv dab tsi los kom tau dab tsi yom. Kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias cov tij laug uas nej muaj Facebook los yog hais tias YouTube na, los yog muaj page na yom, nej share coj mus rau hauv los thov kom nej tau nyiaj tau txiaj, nej khwv tau nyiaj tau txiaj hauv los, ho cov tij laug ua YouTube los thov kom nej tus YouTube nce zoo raws li nej lub siab xav yom. Kuv ua tsaug ntau ntau nej txhua leej txhua tus li no xwb, ok, sawv daws sib ntsib dua, yog hais tias muaj lwm hnub lwm zaus kuv tseem yuav hais phaj ob.